43 Korbuk Bidhan Sabha kendroni BJP bodol Tipra Motha bodolno sokomorna bwkhak thangwi tongkha. Kaisani yagulo tei kaisa Tipra Motha bodol yakarwi BJP bodolo haphaiwi tongkha amchaini tongkosong lukurok. 2024 bisini Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi 43 Korbuk Bidhan Sabha kendroni 4 nong booth ni luajimung bai tini tangsalo BJP bodolni bwkhak tei kaisa bana rommani panda songchajakha. Jotoi 14 nukhungni khorok 34 voter BJP bodolni bana romkha. O pandao manjakha 43 Korbuk mondolni president Otindro Reang tei 43 Korbuk mondolni adong Probari Umakanta Biswas. Korbuk Mondol Jindabad. Jindabad, Jindabad. Korbuk Mondol Jindabad. Jindabad, Jindabad. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. আজকের 43-এ 8 নম্বর বুথ, দক্ষিণ একছড়ি এডিসি ভিলেজ। এখানে বিভিন্ন দল ত্যাগ করে, ত্রিপুরা মথা এবং সিপিএম দল ত্যাগ করে 14 পরিবার, 34 ভোটার ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হয়েছে। যারা নবাগতদেরকে আমি 43 করবুক মণ্ডলের পক্ষ থেকে আন্তরিক এবং শুভেচ্ছা জানিয়ে তাদেরকে আমরা বরণ করে নিয়েছি। তিনি 43 করবুক 8 নম্বর বুথ সেন্টারও দীর্ঘদিননি chini roni loraku netarok Tripura Mothani thangnai 2023 o borok fighterman, jahato bo 8 nombor booth o borokno joyjukto, Tripura Mothano joyjukto khenai rok. Tini borok chini BJP ni unnoyon mukhino nugwi ebong bibhinno porikolpona je bwskango chini unnoti no nahi nuhuye michiye abar punorai Tripura Motha yakariye chini Upendra Tripura Mohasoi, Joila Reang song, borok tini Sukuram song, borok Tripura Motha tyag khiye 14 poribar, 34 voter, punorai abar Bharatiya Janata Party o samil wng phaimo, 43 Korbukni mondol pokho theke chwng borokno je phaikta phainairokno khabai khubai lamsogwi tini borokno yachak sojago. Joy Hind, Bonde Mataram, Bharat Mata ki Joy. Chini mondolni probari, district ni secretary bongphoro tini joining sabha o phaiha.